Құрметті көрермендер, Сарыарқа хоккей клубының ресми қанаттары Флайерстан әуе компаниясы Қарағанды Арена мұз айдынында жиналған барша хоккей жанкерлеріне жалынды сәлем жолдайды. Сарыарқа мен Номад ойынына қош келдіңіздер. Дорогие зрители, официальные крылья хоккейного клуба Сарыарқа «Флай Арыстан» приветствуют всех хоккейных фанатов на ледовом комплексе «Караганды-Арена». Добро пожаловать на игру «Сарыарқа» и «Номад».